w starym roku. No, widzisz, dzieciąteczko się narodziło. Teraz zaś będziemy się czekać na nowy rok. Zdrówko nam dopisało. Zdrówko nam dopisało, wszystko my ładnie razem przeżyli. Dzieci zdrowe, wnuki zdrowe, wszystko jest ładne. Tu dzieciąteczko leży na tym zimnie, ale to jest tradycja, tak mu być. Oby ten nowy roczek, który nadejdzie, był tak samo dobry jak i ten sam. Pieniędzy nam nie brakowało. Nie. Zaś nam poprawił. Zaś nam poprawią. W marcu zaś dostaniemy po nie wiem, po wiele, potem zaś zaczyna rewaloryzacją. Co my będziemy robić z tymi pieniądzami? Wchodzimy w nowy rok w lepszym jak ten stary. No przecież, że zawsze jest żeby lepiej. te zdrówko, wiesz, te zdrówko, żeby tak A było jak było w tym dobre. roku. No i będzie. No i no się pomodlić o dobre zdróweczko. Pożykać, no. I patrz jak ładnie. Zdróweczka, żeby mnie te cholerne szłapy moje nie bolały, rozumiesz, te kolana, Ale żeby to było wszystko dobrze. Tam być dobre myśli zawsze. Jo jest zawsze dobre myśli. Jo tam nigdy nie ma, jo jest wielko optymistka, jo nie ma pesymistką, nie? Bardzo fajnie. Wiesz co, Johan, pójdziemy do Antoniczka, podziękować do Stajenki, że nam tak ten fajny roczek przeminął. My mamy zawsze cudnie. Cudownie. Świętego Antoniego mamy zawsze najlepsze te Stajenki, te choineczki, pięknie wszystko. A potem jeszcze pójdziemy do tego murzynka, wciepniemy mu tam pieniążki, żeby nam się dobrze powodziło w życiu, wiesz? Fajnie. Żeby nic nie stracili w życiu jak ten. Tak. Dziękujemy Ci Boże, wszystko jest przepięknie. Tak cudowne wszystko. Daj nam Boże. Prosimy Cię, Panie Jezu, żeby w tym roku, w tym nadchodzącym nowym roku, bo to już ten stary się kończy, w tym nowym roku było nam jeszcze lepiej. Żebyśmy się jeszcze bardziej kochali niż teraz. Tak jak dusz, tak jak dusz. Wszyscy ludzie, żeby się kochali. Żeby było dobrze na całym świecie. Pięknie. Żeby wojen nie było. Nie. Żeby zgoda była. Żeby ludzie byli zdrowi. Dobrzy do siebie, jeden do drugiego, nie? Bo to jest najważniejsze. Miłość i wzajemna taka tolerancja, żeby się kochali wszyscy. Fajnie, pięknie to mamy tu w tym kościele, pięknie. Ukłonił się, podziękował. Podziękował. Drodzy widzowie, w nadchodzącym nowym roku 2023 życzymy Wam wszystkiego najlepszego, dużo zdróweczka, dużo pieniążków, pomyślności, słodkości, miłości, błogosławieństwa Bożego i wszystkiego, czego tylko sobie zapragniecie. Tego samego. Do siego roku. Do siego roku. Do siego roku.